me panika kad pogledam vrh planine. To da. Što je ovo? Kolibri? Usta ga jebem, kolibri! Upravo smo našli drvo života. Vidi. Šta je ovo? Ma to ja mislim šipak. Viš kako je ovaj mač dobar? Može kao testera ručno da služi. Ima zupce. Sad sam te pohvalio, ali ti lepo, a? Evo ga. Da ponesem kao. Gledajte ljudi, koja padina na dole. E ovdje se ludaci trkaju za sir. Kao pijanđure kad dižu panj. O jebote. Pomozi Bože. Božan kozmetik za mršavljenje. Reklamira preparate za mršavljenje. A debela ko krmača. Opa! Šta se odranjaš kod kurac? Jo. Duša mi ispade. Joj. To bre, dokle bre, samo joj. Na gore, nikako na bolje. Pozdrav ljudi, vidimo se na vrhu. Ej! Stigo! Kao Kratos kad se popne na onu planinu skroz gore. Tako se ja sad osjećam. Pobjedničke! U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Evo ga krst. Baci. Ponovo se nalazimo s tobom, što je najbolje stvar. Da. Svi smo na okupu. Zakopano blago druga Tita. A nije ni zakopano. Imam 3 tačno. Eto, za nas trojicu stavio. Sveta trojica. Ajde, da smo živi i zdravi, još godina 100, da je sreće i vina i da nas čuva Bog. Čuva naš Isus Hristos.
kako čist vazduh, brale, ovo je neprocenjivo. Znaš, opa! Ste vidjeli ako hoćete naš pazariti DLC. Da pukne rtanj. Napola. Opa! O, iznad nas puca! O, ti izginemo bre! Pucaj mamut jebe! Slavim u boki u rođendan. Slavim u život. Sreća rođendan. Hvala ljudi i jao! A lampa? Ujebote! Da pukne rtanj! Ujebote! Ujebem ti sunce! Nešto si skrivio malo. Nema veze, ide Ka nama ide, nema veze! Pa vide! Majko Božja! Ule su macala ka govno. Bazte foliju da ne pojedete. Ima između folija. A Mihajl ima rupu i će mu ispane kroz rupu torta. O Bože. Berić pije rakiju, se pretvorio u majmuna. Na vrhu sveta. Da. Sunce se ponovo rađa. Iza oblaka sunce sjajno sija, iza oblaka čija si noćas čija, iza oblaka i Bog dragi lije suze, iza oblaka komi te noće suze. I dalje ne mogu da verujem da sam se iznad oblaka popao, da li to moguće? Ajmo! Nismo vidjeli NLO, nažalost. A šta da se radi, život ide dalje. Nije sve tako crno. Vidite pogled, gledaj. Mother of God. Ludilo znači.
So